Mwaona ripoti la media imene akhala akukone aonesa mulamuliro umene wachakwerawo. Chione kuti network apapo inakanga ya tawet ndi maziwa zochitika za network. Komano apapa we are back. So posachulusa gagamdiwa, we are disappointed ndi leadership ya Chakwera. Ndakuza ni kuti this is the last live stream. For next week we are going to have a new government. Komano, it will need you to make it possible. If you're not going to do zimene zikuenda kuti zichitike, then you are going to cry, you are going to suffer. Another 5 years will make you kumaoneka ngati kuti ndino azigogo kumamuli anyamada. Ndiye tikasanke mwanzeru wiki ya mawa. Choose yo ikhale ponena kuti tikufuna life, not death. So you got to choose death, life, dictatorship, freedom, dictatorship or democracy. Next week, make no mistake. Ulamuliro wa Chakwera wakonzedwa zinthu zoyipa kwambiri zimene zikufuna kuchitika. Choyambirira ndikufuna ndizuzule media ya Zodiac komanso ya Times. MBC tikuyizwa kuti nthera kuwiri nkhadi wako ndomene uja, and MBC panopa and people lost trust. And zimene zizi zinayambika mulamuliro wa DPP ankapanganso zimenezi. IMCP ananena kuti wakabwera azasintha akupitirizaso, they are even making it even worse. Kuchosa alomwe kuti asamagwira kumene kuja kuika kwache wa ukaoka. Ajewa nkumangolemba nkhani zawo zachibwana zosangasangalasa Malawi, zoti Major National Broadcasting kuiwala nkuitenga ngati kuti MBC ja ndi acha makolo wawo. Zimene ziti zomvesa chisoni kwambiri. Tikufuna tikuuzeni inu IMBC kunena kuti National Broadcasting si ya Japan. Ndifuna ndikuuzeni kuti olo DPP ikabwera zibwana zangati zimene zikuchitika pa broadcasting kuja zikuenda kuti sachitikeso. Tikufuna tikhale ndi New Malawi new system. Kuli MBC Radio 1, kuli MBC Radio 2. Tikufuna kuti ma radio station osaja azikhala active. Right? Tikufuna kuti mupange ntchito yokomera Malawi. Tikufuna kuti Malawi izipanga ndale ngati zimene zimachitika ku South Africa. Wa opposition azipezeka live pa National Broadcasting. Right? You can choose kuti azipezeka pa Radio 2, nsonkhano wa opposition uzipezeka pa Radio 2, wa boma uzipezeka pa Radio 1, you can choose. Koma tikufuna zonna kuti MBC boma limene likubwerali ndikukupemphani DPP musapanga ngati zimene apanga MCPs. Chifukwa chokuti MBC ikugawanisa mitundu. National Broadcasting simafunika izikhala ni mbali. Chifukwa chokuti by the end of the day mdziko muno tonse ndi Malawi. Boma likabwera National Broadcasting ija ikuyenera kuti isumiridwe. Tisegulira mulandu onse amene apanga rani ma programs zimene kuja onse akuyenera kuti amangidwe. Akamana kuti pali transparency, silimazo kuti transparency yake imene makamba yonditi. Chifukwa National Broadcasting kapena apo mwina ingothesedwa tiyambire so ina. MBC tsekedwe tiyambe so ina. Chifukwa ili wiki broadcasting yake kwapeza kuti amakuti amakra akwamangazona kuti nsonkhano umene uzifikira anthu ambiri ukamachitika ma live stream uzingokhala wa Chakwera. Nzinthu zokhumudwitsa zimene zimayenda aba mufuna ndikuuzeni. Zodiac, I'm not going to go into details, but we know you. We know you, and the Zodiac si ya gospel kazako ya. Zodiac Broadcasting doesn't belong to gospel kazako. Zodiac ndi ya John Tembo. Ndifanya kana kuza nikuti sindipita mu details because we got full information. Komano tangofuna kuti tingokupangani highlight ya Malawi, komanso tifuna tiauze Zodiac kuti timaziwa kuti Zodiac si ya gospel kazako. Zodiac ndi ya John Tembo. Zodiac gospel kazako ntamene akugwira ntchito uje mapate time ku MBC program yayo yona kuti Akalulu Media. Adali ndi chiyani choti pakana angakasegulire angakasegwe broadcasting ngati manager.
inali ya John Tembo. Ndakuza ndikuti sindipita mu details kuti kodi nchifukwa chani anamusankha gospel kaza kuti akhale director wa Zodiac. Koma nkhani ndiona kuti anasegula Zodiac ndikuzasegula Times. Times ndi part ya property ya Kamuzu. Zimene zizi muzidziwa. Ndi chifukwa chake pa nthawi ya 2020-2019 kasakula kwanu kasungutu ndo ku Central Region. Ndiye amalimbana nda alomwe. Amalimbana nda yawo. Nakana munthu ameneyo sakusapota Chakwera. Sikutunga ndikuti kasakula angapange zokomera iweyo. Zimene sizingatheke. Ndi Brian Banda yekha amene samaonesera kuti ine ndimachokera uku. Iyo jamana kuti ine zimene sinochitana andevu zamwe aisafuna kuonesera kuti ine amayankhula beka chilungamo kama khala kumabe anthu aja amagwira chiro chemwe amantha. Recently mwaona ma hot news masabata awiri musakuamveraso anatseka ma hot news amene aja. Zimene mu 2020 sizimachitika. Kodi akupereka mphamvu yo ndani. Radio station imene jaka nakhala kuti si ya Achakwera kapena si amene ikanakhala kuti si MCP. Sibweza kumvera zimene zozo zimene akuauza komano mabwana akuntunda kwa kumauza kuti aya. So Times ndi MCP. Zodiac ndi John Tembo. Ndimangufuna kuti ndikopanga highlight apa ine ndi activist palibe munthu amene angabwe kuno kumaza ndifunsa mafuzo. Koma tifuna tizione kuti mudziko munomo mmayendera ndale za uchitsiru zomatenga ngati kuti anthufe tosefe ndi anthu opepera. We are not stupid. Ndi chifukwa chake broadcasting yanu ikumakhala ndi mbali. Ino Chakwera amene walephereramu ino atola nkhani. Mukakanike kuyima pa chilungamo ngati mena mayimira Brian Banda kwafotokozera Malawi kuti mudziko muno sizili bwino. Zinthu mene zikuyenda Malawi munomo iweyo ngamakalembe report ya munthu wina wako wanguchoka kugwazi fufuko kulemba report kuti Chakwera zapambana ndi 50 chakuti percent. Zinthu mene zikuvutira mumu iweyo olemba ukamalemba ndalama zatakupasa china chake sichimakususa munthu mako kuti zimene ndikupanga izizi ndizopepera. China chake sichimakususa china chake kuti no this is poor reporting. China sichimakususa anthu alibe mbiri ena wanali ambava nukanena kuti Chakwera kapambana ndi 50 chakuti percent. 50 chakuti percent yakamtenga kuti zinthu mene zikuyendera mumu. Andi misonkhano yako mukumachira kuiona kuti anthu akumachira kuwave kama uniform kuwapasa ndalama 5000 kuti akapezeka masonkhano paja anthu aka kumakhala omwe kumayenda nawo kwina aka percent region pa chifukwa chake percent region pamaoneka ngati pamazazi ifa kuti anthu aja amachira kuyenda nawo. Madera mina muchifukwa kuti transportation drama zilipo zochepa sanga atute Chakwera kumwera sana pange ku campaign kumwera wa muvuta Chakwera. Monivesese nakuzana kale kuti good leadership isamakhale kumadalira kuti ulipira anthu. Chakwera had been purchasing or buying people to attend his rallies. So he is not strongly enough background baja than DPP. DPP is a strong party. I'm telling you. DPP kwatuka zipani. Anthu ena atuka umene chakuti apange support chipani chakuti chingotheratu ena manena kuti choyamba chinthu chiti chirande. Choyamba chinthu chiti chitengo kachitenge chinthu choni chamako. Chipani cha gulu wina akuti choyamba chinthuchi tichitenge. Uchitenge chipani chondi chako. So analo kumene kuja kuna kuti iwo segule chako by the end of the day kumwera kuku mavoti dani. Ngati muna mpanga zoti nakuti atsegule chipani chako chipani mene musawerengere kuti nakuti ati anthu akumwera asata amene anthu akumwera ndi ovuta kwambiri. They know what the best. Kumwera ife we are not like guys kuchoka pa Central Region. Komanso pa Central Region ipo panopa kuchokera ndi survey kutengera ndi survey ifeso talo hapa ground kuifufuza survey yathu iwe bwino pa Central Region palibe amene akufuna Chakwera. Ndiye tifuna tikuize na Chakwera ngati mukamazi na mezo zona kuti hapa Central Region pali mavoti ni Yanga munakafusa kaye muli ndi alangizi okuna mizani. Chifukwa nchisi yonse kasungu yonse kudowa komo kwa Chakwerako sakumfuna Chakwera. Lilongwe tisakambe zambiri chifukwa Lilongwe inachuluka ni anthu obwera. So sungane nezo na kuti Lilongwe jamavoti amene pajandi Yanga. No. Tikambe za kukasungu, tikambe za kumchinji, tikambe za kumchisi, ndiye tikambe za kudowa. Anthu akumene kuakumva kupweteka ndiye kuli nkota. Sakufunaso Malawi Congress Party. Imene ndi survey imene anthu aipeza pa ground. Komana anthu
okupasani mainfo akukunamizani kwambiri kumakuzani ngati kuti pa Central Region pali anthu otaza kuvoterani. Central Region palibe munthu aza kuvoterani. Muzapeza mavoto ochepa kwambiri chifukwa kuti mumachedwa ndi kumazinamiza kuti mavoto onse tizapeza pano pati zabera azakhalatu. Kubera kumene kuvuta. Ndikuzani pano once again kuti kubera kumafuna nzeru. Ngati nzeru ulibe ndi chimodzi kutenga likasa kulowana nkalasi ndukalephera somaiso. Anthu inuyo nzeru muzitenga kuti ngati zero dziko la kukanikani kutumikira. Munalibe kuthekera nzeru mulibiretu. Mulamula bwanji dziko. Amalawi ndifuna ndikuzeni. Wiki ya mawa apangana kale. Chimene chikupangisa mafuta kusowa ndichona kuti mafuta aja akwezedwa. Mafuta aja anakwezedwa koma sakufuna kuuzani. Chifukwa chake mafuta aja akuvuta. Mafuta akuvuta chifukwa chake kuti mafuta aja akwezedwa. Tere next week kungoti mwangovoteraso chakwera. Mafuta aja akwera sizinaoneke. Kwacha ija 10,000 ikhala kutuluka. Zinthu zambiri zoyipa zikhala zikuchitika. Anthu ambiri akhala kuphedwa mdziko muno. Ndikuzani kuti musankhe mwanzeru. Ndikubwerezaso pano. Musankhe mwanzeru. Kuchokera pa 16 September kuti chakwera apitirize kuli muliri. Anthu ambiri aphedwa mdziko muno. You must remember anthu amaona ngati kuti munthu wina alense amene kuwazuzula akulimbana nawo. Recently Konex Banda anapanga posti yosana posti yekhaye. Ineso na posta, anthu ambiri so na posta. Information imeje si aboza yeye. Yora silikana anavota. Ndiyoona anavota nditu. Zosatira zikuchira kuonesa zona kuti achakwera sakufunidwa. That guy is also soldier. To Konex yo ni silikali. Adakagudesa kuzoa chichose angaposto bwanyi kani manager yeyo. Akagudesa kuzoa chichose. Now mwamuopyeza munthu uja. Sakupezeka pa media alijete chifukwa kuti MBC mkalemba kuti this is not true story, it's a false news. Amekiso kalemba kuti is false news in media ena mukuti kaya nkoma synod ya chakweraso imeneyo. Nikuzana baso kuti is false news. Yesterday the same government inatepa sankani yonena kuti sukulu asegulira pa Monday pa 15. Kenako nikuzana beda sankani yonena kuti musa mvere kutenga ndi chikata chimene alemba ku Minister of Education. Musa mvere kankani imene ikupanga secretary pa social media disregard that information. Who wrote the information? The information was from them. Now it's a fake story. Now the fake story was seen ya Konex Banda yoka. Koma fake story ya inu imene mwalemba noka kuboma ko imene popoza kuti alemba ndi aboma. Ndi broadcasting mudziko munomo ili bias. Ndifuna ndikuzeni. Atolankhani umanda kuti apasidwa maina and we know you. We got your names. Atolankhani amene mwapasidwa ndrama. Mudziko munomo anthu akuvutika. Ine atolankhani mukapanga zachi bwana. Ndifuna ndikuzeni mubwetekeredwa nkhani zaweni. Chifukwa chinani tindi cha anthu chimene chikuvutika Malawi muja muyisunga makalembe nkhani zopoira yayi. Tatuzeni authentication ya ma institution amene kapena ma organization amene akupasani nkhani akupasani finding yanu panopa mkuti survey yona kuti chakwera awina zisankho. Munthu basa authentication ya ma institution amene kapena ma organization amene tione. Ma website alibe. Anthu ena one mpava ena kuwaona chinkhope khangati kuti nzimanyi zoponda kuona kuti kodi awawa sukulu anapangira kuti international chani kuise cha mwene anthu alibe website alibe chani pa online sakupezeka akuti bunga ati international institution of international chani research whatever sikupezeka mwene ndi bungu iranji limene licha choda kuisa ndichona kuti Zodiac ndi Times fanyira kuzana kuti Times is a broadcasting ya chani ya Malawi Congress Party ngati Malawi sumadziwa ndikuzani once again you have to know this. Amachita kuuzidwa kuti musalembezi. Hoti current panopa yasekedwa kaye. Ati sikuti ndikoyamba kuyiopseza hoti current yudi samachitike. Zodiac ndakuzani kuti Zodiac ndi ya John Tembo. So it was a setup. Setup imene inayamba paka nthawi. Amakonzekera kuti tikhani ma media athu strong awawawa. Ma media awawa kusugula kuvitiza seka ma media onse amene azakhani mphamvu ndi awa ndi MPC. Aseka ma media anaseka Sapitwa. Anaseka Galaxy akuti nali ya DPP. Anaseka Joy Radio imene ya Bagiri Muluzi. Anaseka radio station ya ma Joyce Banda. Ndi anaseka Rainbow. Anaseka ma radio station ambiri ma TV ambiri anaseka ndikusiya Zodiac ndikuzasiya Times. Kodi Joy Radio inasegulidwa liti? Kuti munthu kande kuti ndifuna ndisekere Joy Radio. Inasegulidwa liti? Koma chifukwa kuti
simukufuna kuti ma broadcast amene amvekere fa kuti you did set up already long ago kuti okay tizakhala ma strong media awandi amene tizapanga coverage anthu azamvera awawa. I'm warning you once again, Zodiac and Times. Broadcasting yanu apapa pachisankho ngati simuyendesa bwino. Ma media yanu azakhala pa chipinjo chachikulu kwambiri. Ngati simusamala. Chifukwa chilungamo mukuchiziwa koma chifukwa kuti mukuuzidwa zochita. Mukwawo pa anthu awo. Kuti muwawo pa chani anthu alephera wawo. Tikuziwa kuti ma radio station ndi awo inde. Koma mukwawo peranji. Nkhani ya mkuti IPOR. Public opinion imene inatuluka and authentication anthu amene jamukwiziwa and anayamba kumapanga surveys ja kuchokera zaka zambuyo zonsezi. Ndipo amati akapanga survey Afrobarometer ija akapanga survey ma findings yakabwera aliyense amatha kuona kuti chipani chimawinadi. Analosera za MCP Alliance to Alliance MCP inawina. Lero kumo kubwera mukwenda kuti inuyonse muamvera. Chimene chikundita bwisa chona kuti Azodiac kamkuti ankoma senior kamkuti amzati ndi yakondwa nina kumwa. Simukaidalire sai. So, ndikutapa kuti IPOR atatulusa survey yawo. MBC National Broadcasting imene imayenera kuti izipanga inspire Malawi komanso kuwapanga inform zochitika mdziko muno radio yathu imene timalipira misonkho yathu. Anakanika kuposta nkhani manager imene ijonda kuti imayenera kuti aziwisa Malawi. Nkhani yachi zaboza zimene zapasidwa pa out finding yatuluka pa survey yatuluka pai azo atimes okaposta Zodiac kukaposta miji kukapostaso pamene miji yonso ni decision ya boma ndi Zodiac uje ni MBC so ukapanga post zimenezo kumachita kudabwana chikuti kudi chimene chikuchitika muziko muno ndi chani. That is what we are going to face. There will be no more freedom in this country and we have experienced it already. Jesse Kambwira was on another international broadcasting, I think in South Africa, broadcasting something like that. SABC, something like that. I did watch her video on YouTube last night. Jessica Kambwira was telling South African what was not supposed to be told. She was saying kuti DPP was killing albinos. How can someone as a being Malawians kumaka uza antu kunja kunena kuti DPP wapa albino? And I say Amanda, we don't want DPP to come back because they were killing people. Telling international observers online. It is live on Facebook. It was live on YouTube. That was yesterday. I did watch this video, and I said, "Does this woman think properly?" She has failed to state what was happening in Central region. Kupanga wundi antu Central region baja, killings in Central region baja, failing zintu zambiri zitose lazona zimezi akazi kuchitika mzaka zimenezi. Kuti auze ma national campaign ma international observers kuna kuti yayi ifebo malatu talepera izi. She was shielding her own party. Kumapanga blind ma international observers kunena kuti yayi ifeo we are the good people to lead this country. Kumapanga tanishi DPP. Mwana zozo chitika. That is where we are heading to. Next week kungopanga mistake akulu. Muziko munomo simuzapezeka muntu oyankula zuzuzula zoipa. And I'm saying it for the last time. There will be no more white person to stand on our side. You will cry and they won't care. If we haven't ever wronged someone else to deserve this. We haven't ever, and we are not going to apologize because if we need to be treated fairly as Malawians. We want to enjoy our freedom. We want to enjoy the world. God made us for a reason. He did not make us to suffer like the way we are suffering today. You listen. Nde wina chifukwa cha diera akutipanga ife kuti zuzuzika mdziko muno. I'm telling you, go outside. When people tell you kuti there's life outside there, there's life in South Africa.
There's life here in Mozambique. There's life in Botswana. There's life in Namibia. There's life in Zambia. There's life in Tanzania. There's life in Nigeria. There's life in Senegal. There's life in Algeria. There's life in Morocco. There's life in Central African Republic, whatever there. There's life. But why not in Malawi? We are the saddest people in the world. Why? We pretend like everything is okay, but nothing is okay in our country. We have to defend this freedom right now. This is our own country. If it means to be killed, let it be. Koma do not tolerate MCP kuti pitirize so. Ngati akufuna kuti mukhale nkhondo muziko muno mukhala nkhondo. And let us be strong enough as Malawians. Let us protect our own country. We don't need to let these people azibwera ndizawo kuja ona kuti atasokoneze afuna bwese makeosi apange disrupt abwera ndi anthu agule azapanga wene paja andi anyamatawo akuti ma verification kumene kumaka voters panga 3 or 4 times abwera ndi matriko sana to rig these elections. But I wanna tell you, Mr. President Chakwera, you are not going to rig these elections because you are not educated enough to rig these elections. Should you dare, you will see the other side of Malawians. Not long pompa na uona zimene zitachitike amalawi azatuka mwa unyinji. Ndiye ndikufuna ndikukamba kapano komaliza kunena kuti zimene mwaziona zimene apanga media pakati apapaisi. Eti kuma mkokera be Chakwera mweyu muzozo musachita kudabwa ani musalimbane nayo Zodiac fa Zodiac ndakuza nikale ndi John Tembo. Setup imene achitika mene pachapa anatenga ana verify nazo zonna kuti wameki azakhala watu yemwe kwa MCP ana Bentale Manja mwana wa former president wa chipani cha MCP azakhala umene kuja azanganira media tinayo yathu Zodiac Recent Times ndiye kuli MPC DPP izakhala kuti ilibe media kupanda kuti DPP timayithandizira kupanga broadcasting nkhani zawo pano pa DPP jaita theratu. So kuseka kwa radio station kuja mafuna kuti muzimvera ma radio station wakawo ndiye chipimba maso MPC amakangata post kamozi basi pasodi akapanya matere kupanga enji kanga ndino kuti they are on your side. And how these are the same media were used kuchosa DPP through ma programs ya wopepera mukunive sasa kumakala ndi hoti current eja kumachita kuona kuti hoti current bene ma breaking news amakala each and every day. Right now we don't even have a right or freedom kupanga press briefing kulibe. HRDC makala each and every day kumaka nima press briefing. Right now you can't even have national press briefing. You can't have it because ufuluja unachosedwa. So boma ili ndifuna ndikuuzeni zimene mukuziona izizi, don't think kuti Zodiac izakhala kumbali yanu chifandi ya Tembo. Don't think kuti time izakhala kumbali yanu chifandi ya MCP ndi MPC ndiye mene mukuiona yoyo. Tilibe media Malawi muno, tilibe bo anthu oti akhoza kuti menyera nkhondo. HRDC ndiye moja mukuiona ndi achipani kwa segulidwa so HRDC inake kumpotoko. Timothy Ndambudo mwaja ndi akongeresi adakana kupita ku opposition kuchifanya kuti mission yawo sinateke hai. Zimene zikuchitika muziko munomu is a dictatorship. Ndikufuna ndisewere izi muzimvere nokha Malawi. Ndifuna ndisewere mauli awiri awa muzimvere nokha Malawi. Ulamuliro wabakiri muluzi umadula tupa janthu mawere umapha anthu amafa ambiri muziko muno. Boma ilili mwali sankha ilili ndichifukwa chake anthu aja kugwirizana chifukwa kuti ndi okhesa mwazi. UDF nchidwa yake ndi okhesa mwazi. Musamale. Magazi amene mwaona akukesedwa aja wanthu mangozi zimakazi kuchitika ndani stop road accident. Zikhala zikupitirira zimene zanthu ambiri akhoza kuphedwa muziko muno. Imfa mwaziona nokha machita kutopa na anthu mapita gali mutu mozi mwafa anthu 20. That was man-made. It's not natural. Zombiri zimachitika muziko muja. Mazi na Polo Fred Marijani sai kuno Fred anabwera kubangwe. Amene kuchirobwe kuja kupulisa piri kupalombe uko. It's man-made. Believe me. Munamva buzona kuti anthu amapanga mvula Tinaluza anthu ambiri kuchirobwe kuja piri kupulika anthu nikufa ali kutulo. Zindoveza chisoni. Ulamuliro opembeza Satana umakhala chonchicha.
because Chakwera anasainira zonna kuti muziko muno muzifa anthu ambiri kuti achepese population yathu. Mukundivisa? So zambiri zimene zikuchitika mu Africa munomo musamane ngati kuti zina zinthu zanomwe yayi. Nkhani ndiona kuti akufuna kuchepesa population yathu. So iwe ukasamala ukhala muziko muno koma kumanena kuti Chakwera apitirire, ndifuna ndikuze kuti Chakwera ndi wa satanic. Chakwera ndi wa kusikwa nyanja. Ndichifukwa chake wina aliyense omuzuzula amafuna kuti amuphe. Mukundivesa? Maneba so amene ife atizungulira ndi maneba oti sakutithandiza. Zimbabwe ikusapota Chakwera kuti azabere sankho. Ndi Zambia yokha imene sikumvekera, komanso Tanzania sikumvekera. Mozambique ikugwira ntchito ndi Chakwera amuthandiza kuti azabere sankho. So we are not safe. We are surrounded by evil neighbors. Zimbabwe, Mozambique. Only Zambia and Tanzania maybe at least. But because of the a slight quarrel we had also before with Tanzania, Tanzania is not on our side. Maybe Zambia. But Zambia cannot do it alone. It needs team. There's a distance here. South Africa and Malawi, like a distance. So sitting at South Africa, we need to start to depend on our own closest neighbors. Ndiye boma ilili ndifuna ndikuze boma ilili. Amene akuona ngati kuti zimene ukamba zindizaboza. Muona anthu amene akhala kulakatikira anthu mdziko muno. Mafuta wiki amawa akhala akukwezedwa wiki amawa. Chifukwa zimene akonza. Kuli list ya anthu imene ifuna kuphedwa. Ashadraka na Malomba, Samia Sulemani afuna kumupha. Pali ya list nditu ya anthu ndipo anyamata azikwanja ready akuti azachita kuyendera makomo kungokupeza kukhapa basi. And don't think kuti nkhani zimene zizopha zokuphedwa anthu Zodiac Ngazalembe ndakuza ndikali ndi atembo. Don't think kuti time zingazalembe nkhani kapena MPC Ngazalembe nkhani imene isazalemba. Mwanimvesa azingoyang'ana. Ona abo Charles Mchacha anatumiziridwa zigawenga ndi MCP anatumizidwa ndi akundwa nankumwa sponsored by MCP kuti akankhape ndani akakhape Honorable Mchacha kumachire kukhapa ngati kukhapa chipika Mchacha kanafa amene ucha ndi MCP yomwe ndi mapanga zonse ndi MCP yomwe amapanga zonse ndi kuli list ya anthu ambiri ndithu amene akhala kuphedwa na miwa munaona amene anampangira pa Central Region bondi kali ndende jana usapange cross kuti kupha iwe. So ndi boma jalona kuti the reason why anthu amene wasakufuna kuvomereza apweteka anthu ndionena kuti anali busy kuti basi tizachosa utichoso kukhala ndi list ya anthu kuti anaonse wazaphedwe. Ndi boma lanji lona kuti musamakhale ufulu wayankhula munthu samazuzulidwa ati akamachita zoyipa mziko kuti achakwera mukula kwisaya izi bo yose achakwera. Chakwera kumachira kumango zonyo achakwera yose sugar kukwera chani mafuta chani zinthu kumavuta mziko munachakwera yose ati mzingo panga njo ndio kana kanje sibwezero anthu ambira kandi ma certificate iro chifukwa ngati ukapeza ma 9 yako kumene kwazi kuti wakhoza basi yose pira ni person certificate. Chakwera is not deserve to be called a president again. Let him go. Give me that. Ndifuna ndisewere muzimvere nokha. Ndifuna ndisewere live iyi ndio maliza simuzamvera so kupita chifukwa ndikuti tili pa list ya ndo ophedwa. Chakwera lero akuti ku Monkey Bay wagunda wa polisi wina tapsha convoy yako mene kwa gunda mtu tapsha muntu wafera pomwepo ali wa polisi amakusa kaya mathamangisa chana mathamangisa mbuzi nali pansewu ndiye convoy iyo mbali kuthamanga basi yango mchecha tapsha ati kumene watengeredwa polisi amene mpaka na pano siku kuziwika. Sindi kuziwa kuti kapuna pano pamuna ndamisa mwana wago mwina kapangira release kuti muntu ali kuti koma chipata chimene ali mfana amene siji kuziwika. Ku Kasungu kunapezekaso mu mayi atadulidwa mwindo kuikidwa mu Chithumba zikuchitika muziko muno. Zimene zikuchitika muziko muno ngani imene simungaona dailemba pa Zodiac ngani imene sangalembe pa MBC ngani imene sangalembe pa Times chifukwa kuti akupanga ma masters yawo. So we don't have media. Nkhani za sensitive ngati easy makamaka zoti mayi wadulidwa mwendo simungazimve kwinako chifukwa kuti ni ma media awo amene akupanga broadcasting zimenezi. So tamvera ngai Malawi Today.
nonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani zimene zangotipeza kumene kapena kuti ma breaking news ndi amene tabwera nawo pano amene tikufuna tikupasireni satani wa nkhani zonse zimene zakhalira. Pali nkhani ziwiri zimene tabwera nazo. Yoyamba ndi nkhani ya ngozi imene convoy ya president yachita. Komanso nkhani yachiwiri ndiyo kupezeka kwa mwendo wa munthu wamkazi umene aupeza masanawa. Nde tiyambe ndi nkhani yokhuzana ndi ngozi ya galimoto imene convoy ya president yachita. Nkhani yonse ili motere. Pa tsamba Zodiac limene lakamba kunena kuti akutsimikiza kuti ngozi imene iyi yachitika. Nkhani yonse inali monena kuti pamene convoy ya president imachoka ku Chikoko Bay imene ndi state lodge imene kunagona state president President Lazarus Chakwera mene amapita ku misonkhano yake yongoyima pa Msumbi Market ku Monkey Bay. Kumeneko anagunda wa polisi amene kutengera kwa anthu amene anaona izi zikuchitika amene wandi Sledge Asima akuti ngozi iyi inachitika pamene wa polisiyo amayesera kuthamangisa mbuzi zimene zimayandikira ku magalimoto a president. Ndipo wa polisi ameneyu anali kalikiliki kuti athamangise mbuzi. Ndipo chimene chinachitika nchonena kuti pamene convoy ija imayandikira galimoto la mtundu wa Land Cruiser linaomba wa polisiyo. Ndipo izi zinachitika pamene Land Cruiser nayonso imaopa kugunda magalimoto ena amene anali pa mdipiti wa president. Ndipo mwatsoka anakagunda wa polisi ameneyo. Mosakhalisa mkulu amene anatengeredwa ku chipatala. Ndipo Zodiac inayesesa kuti itsatire satani wa nkhani yonse kuti kodi mkulu ameneyo akupeza bwanji. Koma atayimbira ku chipatala cha Mangochi chachikulu komanso cha Monkey Bay anamva zonena kuti mkulu ameneyo sanafike kumalo ngati amenewa. Sanafike ku chimodzi mwa zipatala zimenezi. Sizikudziwika kuti mkulu ameneyo wapititsidwa kuti koma pochoka pamalopa anachoka kuti akupita ku chipatala chifukwa ananyamulidwa pa ambulance. Ndi nkhani zomvetsa chisoni kwambiri. Pakadali pano sikudziwika kumene kuli mkulu ameneyo. Ndipo tikhale tikusakasaka kuti chimene chachitika ndi chiyani komanso kuti mkulu amene ali kuti. Ndipo zambiri tikupasirani. Koma tatiyeni tione kuti anthu akukambanji pa nkhani imeneyi kuti makomensi awo ndi otani pa nkhani imeneyi. Tingoonako ndemanga ziwiri zokha ziwiri zitatu kuti tipiteso ku nkhani na yachiwiri mwachangu. Aonera kuti inhuman akuti akufuna akamachoka next week ino atapha anthu. Iwo akutero Congress ikuyenda munyengo zachabe akubisiranji nanga funso lalikulu ndi limenelo kunena kuti nkhani akuyibisiranji popeza imene yachitika iyo ndi ngozi sikuti zachitika mwadala ndithu. Nde zina zimene akukamba anthu ndi zimenezo ena kuti sa development ndi zambiri zimene zikukambidwa koma monga takamba kuti ndi nkhani ziwiri nkhani yayikulu kwambiri imene inamanga nthenje ndi imeneyo komanso palinso nkhani ina imene tikufuna tikupasireni makamaka kuzimene zachitika mtsiku la lero. Khala ndipompo pamene tikubweranso ndi nkhani ina. Nkhani yachiwiri ndiyonena kuti patsamba la Times naponso tapeza nkhani yochititsa chidwi kwambiri komanso yozizitisa nkhongono imene ikunena kuti pamalo ochitira malonda achatoloma mboma la Kasungu papezeka mwendo wa munthu omwe sakudziwa kuti ndi wandani. Mmodzi mwa anthu yemwe sanafune kutchulidwa dzina wauza Times 360 kuti mwendo huu wapezeka lero pachire ndipo ukuoneka kuti ndi wa munthu wamayi. Ofalitsa nkhani za polisi mboma la Joseph Kachiko wapempha nthawi kuti afufuze kaye za nkhani. Ndipo nkhani iyi akuti atipasira zambiri akakhala kuti ayifufuza kuti zayenda bwanji. Ndipo zimenezo ndi mmene zakhalira ndithu akuti kumeneko kwapezeka mwendo wa munthu pa mzinda umene wachatoloma. Mwendo umodzi ndithu ndipo sikudziwika kuti ndi wandani. No wapezeka kuno kuchatoloma kutanthauza kuti mzimayi wadulidwa ziwalo nkupakiridwa m'matumba
ndiye pamene patayidwa mwendowu papezekanso bwaila la zovala zimene pabwaila pamenepo pali mapepala a mwana wa sukulu wa standard 1 wa primary amene dzina lake likutchulidwa kuti Lewis Nthala. Komano tsopano community yulephera upanga identify kunena kuti Lewis Nthala ndi ndani. Ndiye tili pakafukufuku kapena kukufufuzidwa kunena kuti tidziwe kuti Lewis Nthala ndafadhara Lewis Nthala ndi mwana wa ndani. Ndipo pesa kuno kumalo kumene anthu amachitobwera mwina ena mukhoza kumva dzina loti Lewis Nthala. Lewis Nthalayo ino ndikundziwa dziwani kunena kuti khayanda abale yake modani chingapanga identify kuti khayanda amayi yake, khayanda anti yake, khayanda ndani yake, koma achichidwa chipongwe chodulidwa kutanthauza kuti anyamulidwa nthumba kaya zina akataya kuti kaya akataya kuti. Ngati mungadziwe bwerani poyera nkhani ili kuno kuchatoloma kukasungu. Omvesesa anthu akuphedwa mudziko muno, zikuchitika mudziko muno, anthu amene akuphawo sakuziwika. Ku Central Region kunagwidwa anyamata ena ake amene akhala kupha anthu mulilongwe. Nkhani ija ili pati akuthamangisa nkhani zina mkammange wakuti anti corruption bill mkapange mwakuti nkhani za anyamata maphanto mulungu aja ali kuti anthu amene ajasukuti amangopanga zimene za anyamata amene aja ana ang'ono ngati amene jazira anazitenga kuti there was someone who was sponsoring them to do that. So nkhawa zathu ziliponena kuti how safe are we ndi chipani cha Malawi Congress Party ngati angapitiriza apa. We are not safe. Muntu kumakhala ni mantha kumakanika kufotokoza bwinobwino anthu kumakhala manyumba kumakhala uchiuchi kukanika kugona kazi anthu akukanika kukwatira kazi okongola chifuna kuti akumangobwera tu ndi mphamvu basi ukapanga makani kungokupha basi ungauletse chenga kazi wakoyo zikuchitika mulamulo wa Malawi Congress Party. So ndakuza nekale kuti anapanga setup kale media anima media au kale anaseka ma media onse chifukwa inali plan ya MCP kumeki goti ika kumwana wathu maganizo mwawo kumaona ngati kuti mwana oyo ndi amene atazapulumuse pa isankho izi. Tifuna tikuze kuti nanga ndi muti apange chibwana asilikali mwaziona nokha kumakanika kupasani malawasi anu ndi mmene amakhalira Malawi Congress Party pana kukufunani kuti muathandize kubera isankho izi. Iwe asilikali ukoza mwapasidwa ndalama kumaja pa nyumba pako, iwe ni mboni. Iwe polisi ukoza mwapasidwa ndalama kumaja pa nyumba pako, ndiwe nesi kumaja pa nyumba pako. Kwa pakali ali panopa mukukanika kuti mutenge pesa ndalama zote muzithandizira abale yanu. Ani chimene zisibosa ndizoona zake. Ndalama kumangoti hand to mouth. You can't even save to buy a plot. Kuti muzakhala pale ndi paka na pati. Ngati kuli anthu ofisa chisoni ndinde nogwira ntchito kuziteteza. Nyumba zanu ngati ma kitchen. Muyenera kuti muzitolere. Ngati ziko lako malikonda, ngati ukufuna moyo teteza vote ya IPM. Koma ngati ukufuna imfa teteza Chakwera. Next week we are going to choose democracy or dictatorship, freedom or dictatorship, life or death. That will be the next week, and that will depend on you to do that. If you won't do it, muzatu wanditu musanene kuti okuzani panali situation Malawi. This live stream ndio maliza ngati mawa ningabwere mwina ndibwera ndizo chepa zokha, koma tufuna tione kuti sangu zikuenda bwanji. Mupite mukavote amalawi nonse mwadongosolo ovotera ndipita mutalika ya osamvera zonse zimene akambazo mukavote pita mutalika. Wina amene ati akayerekeze kutenga vote ya mutalika ndo kwaba vote pita mutalika kwaisokoneza imene izakhala nyekwe.